Ua loj tiag tiag. Khoob khoob tiag tiag. No na, tuaj noj ntses dab laug npaj ntses na. No ces tab tom 5 xeem khi npev nuv ntses xwb na. Cov nyob pem no ces yeej khi, o, mag na, mag, o, loj tiag tiag lawm, loj tiag tiag, loj tiag tiag lawm, mag kiag. 5 xeem tuaj nuv ntses. Ua mag lawm, mag lawm, mag lawm. Ua, hais tiag tiag, hais tiag tiag. Saib poob pas ntses na cov no. Laiv kiag, laiv kiag, laiv kiag lawm. Heev npaum no na. Pas ntses no puab puab av thiab lawm ntau ntau ces ntshai ntshai na. Ces peb nuv xwb ces chua heev npaum no na. Laiv kiag, laiv kiag lawm. Laiv kawg, laiv kawg, keej kawg, keej kawg. Ok, o, dim dim xwb na. Dim ob zaug nkaus na. Khoob khaus cees xwb lawm, siab tiag tiag. Nqa yuav tsis tau na. Pas nis xwb na. Muaj siab tiag tiag, txhob mob tsuab mob tsuab. Loj. Lawv ob tug na, yog daj pem no mas kawg nkaus. Mag li mag pem no. Mag na, nuj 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 nuj. Pas nis na. Mag lawm, thoj khawv yees haus xwb lawm. Chua ntho, chua ntho. Nuj nuj nuj. Ub, loj tiag tiag. Tseem poob, txog no poob kiag pas dej thiab, plas qhov ncauj lawm. Ua loj tiag tiag. Khoob khaus tiag tiag lawm. Luag xwb lawm. Npam tiag tiag lawm. Hais tiag. Tsis tau li, tsis tau li. Loj tiag tiag. Loj kawg, loj kawg. Qhov cees khaus cees xwb lawm, hais tiag lawm. Cov pas nis no yeej loj heev na. Ua, yog xav muab chua nws tawm plaws na. Ua, loj loj xwb, no tuaj noj ntses os. Loj kawg, loj kawg. Tom nws thob ploj ntais chua tsis mag na. Peb mus saib lawv cov poj niam nuv nram no seb laib npaum li cas na. Qhov khaus cees no xwb, nti plog xwb lawm. Laib na. Nyaij lawm, pas nis loj loj. Lawv qhov no ti nkaus pog tim no lawm, pog tim tsev no coob coob. Hnub no tuaj noj ntses ces tuaj noj ntses tiag tiag lawm hnub no. Pog tim no lawm. Tim ntsis pas ntses no ces lees phab no na, hnub no tuaj nuv ntses noj na. Laib ntau kawg lawm. Ces peb mus saib seb laib npaum cas na. Tau kawg na. Peb nuv laib 10 lus na. Qhov no ces npaj ci noj xwb. Ua tsis ces muab khau hle tas. Kab cua nab mas twb tseem mus nuv ntses toj. Ntaiv li ntaiv. Sib tshuj pem daws. Hnub no peb tuaj noj ntses na. Coob kawg li. Tim tsev tseem muaj ib pab ua ke ua ntses thiab, ib pab hau tim no thiab. Thiab cov ci, cov no ces cov pab na. Noj ntses tas ces peb ces tsev xwb, nws tshuav peb rov qab tuaj noj ntses dua.